Hello? Hello, who are you? Odidi, e no be Nigeria right now. Where? Hey. Who are you now? Rico. Ọma. Kwasi ya o, we be calling number now. Ne irẹn vbene ya describe my cab man, ọ ya gha do, ya do mudia kọ ya. Ọma, ẹwẹ. Ọni ma de o. Ọni. Lẹrẹ, ọ sunu. Wow! Ọtẹn mwẹ, Otiti, ọ wa call mẹ, but ọ ye Nigeria number call mẹ. Wa ye, ọ winna vbe Eko ne iran deport mẹ. Goodness. Ah. Ọni wa ye khian. Vbe I wẹ na ya ẹre na? Ọ wẹ imoto na ne ke Eko dee. Ma, ma I khian kpẹ, I de ne rre vbe shopping nẹ. Oye. Wa i de emwi gu mwẹ o. Wan. Ọ ghi ba ikhọ, a dobọ miẹn wẹẹ vbene u ya ru. Sokpan, ọ gbe khian. Sokpan, ne imẹ ye ru vbọ, vbọ ya sunu, vbọ sunu? Ọ vbe wọ mwẹ o, wa o. Ọkpa na, ọ keghi ọkpa na tẹn. Unu ukpo ne egbe rẹ iran ni. I wa obey their rules and regulation. I ma ru anything ne ọ wẹ iran do a si mwẹ yo si mwẹ rre. Ọtẹn ọse mwẹ ne ọ wa ye yi unu ukpo, and ọ vbe mwẹ mu iwinna nẹ, ọ vbe rinmwian mwẹ wẹ, I la wo wẹ I khian travel. I gu iran gba aro ghẹ ibiẹka ẹre, and I vbe a miẹn iran ẹvbo, because every day, so balance every week, so balance every day. I ya suẹn I gu iran ẹvbo da yi. Mẹ gha do si mwẹ fe ne imẹ je na, I na do miẹn ebe Nigeria. Udu ẹ ma ye vbe ne imẹ. Iyobọ rhie nẹ, uwa eva gha gbe ọghe gha gbe na, vbọ sunu? Ma gbinna o. Ọkpa vbe usun ibiẹka ni ya sa nẹ nẹ. Gbalegbe na mu ẹre mu. Gbalegbe ghi vbe mọ ni na, ọ na wa talọ, ma talọ kue, emwi ẹre ma dan, emwi na ya yin ẹgbẹ bọ, onigho ni khian ha, ọ na wa talọ emwi ya ma gbalegbe. Gbalegbe na tẹn mu iran mu ẹre mu ẹre mu. Mẹ vbe ibiẹka ni kẹ ni ye mu na ban, iran rre owa, ne ima kpa, because ọ vbe iran yo. Iran rre owa, gbalegbe ya vbe ya fẹfẹ. A de station. A sẹ station ya wẹ mẹ ta vbene imẹ rẹn sẹ. Wẹ, mẹ ma ọkpa, I ma rẹn eva, rhunmwuda, ẹmwẹ iwinna ne imẹ winna. I wa winna legit work. Obọ ne ebo wa ya dọti mwẹ, mẹ wa ke iwinna ne imẹ wa winna. Iran na wẹ ọma, since mẹ wẹ mẹ ma rẹn emwi rhọkpa wẹ, ọ na miẹn mẹ phone. Ne I wa search phone mwẹ, avbe WhatsApp, ne ma WhatsApp ya guan, ne ọ ma rhie igho mẹ, vbene ọ rhie igho mẹ, iran na wa translate emwi ya fẹfẹ to ẹvbo iran. Ẹdẹ ọghe iran na conclude wẹ, emwi ne ọ mu iran vbe mu mẹ, wẹ ẹki ọkpa ima eva. Iran wẹ uri ne ọ mu ima ibueva ẹre nọ, ima khian zẹ ọkpa vbọ. Ne okaro ne ọ rrọọ 10 years vbe eghan, ma ya gbe 10 years vbe eghan. Ne ukpogieva ne ọ rrọọ, iran deport ima die owa, ma do gbe 10 years vbe ẹvbo ima. For that 10 years, ma sẹtin ghi la the territory of Europe at all. I do ghẹ, mu kpa ghẹ mu werrieghe, I gha wẹ ne I ya gbe ikpigbe vbe eghan ghe iran, do ba ukpo ne imẹ ye na. But ẹ i ke ladian, I fi ẹre, oghian mwẹ khian ga. Ẹ i ghẹ na wẹ, ya wa wẹ ne iran mu mwẹ die owa, rhunmwuda Osanobua ru ẹre wẹ, emwi ne kherhe vbe owa, and vbe ne ọ vbe settle down. Iran wa ya mwẹ ya die owa. Ẹ i re emwa dia miẹn emwi la vbe ma miẹn emwi la vbe. Osanobua wẹ, erha ima vbe ima, emwi ne iran ye vbe, iran vbe si gu Arọ wa vbe dia. Arọ wa. Mẹ nọ. Hey. Sasa. Afa. Ẹyẹ sẹ. Hey. Mẹ nọ. Kpẹdẹ a nọ gberra rre. Na yi mẹ tẹ vbe uwẹ. Ọ ya vbe gu uwẹ gbe ikugba kẹghẹ. Ẹ? Lare o. What's your name secret? Uwẹ secret gbe, it's not good. Few days ago, mẹ ma call uwẹ. Ma wu uwẹ ma guan vbe fo, wẹ kha mẹ wẹ a rrie Nigeria. Ọni, ẹmwẹ ne uwẹ ru ẹre na. Vbene I ya rre na, okha ne ọ tan gbe nọ. Ẹ na ta baba na. Ah, vbene I ya ye. As you can see, ọ wẹ erha mwẹ ne u na sẹ mwẹ, ọ na ye vbe do vba mwẹ. Ma vbe fifa ẹko do ẹgbẹgẹ unu ya bolo a, a ma rre nẹ. Ọfo. Ko yọ lawa. Ọ, ọ. U ye fian. Ẹni hebe. Lawa, lawa. Enọghẹ ẹmwata, ẹko wa sẹ ọyẹnmwẹ vbe bẹghe wẹ. Azowa. So good. Zẹ vbene u vbe rhie agbọn mwẹ guan, ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ kevbe wẹ, the best decision. Mẹ vbe miẹn oso owa nẹ nian. What are your plans? Well, Osa wẹ sẹ wẹ imẹ vbe kherhe owa. Oh, yeah. Okay. And orhiọn mwẹ, mẹ i vbe ye ẹvbo ebo. Eyo. Why? Eyo ne ma settle down. Ọ wẹ. Unu wa? Ma vbe wẹ. La tota vbe settle down. I want to settle down with a local champion. Huh? Wẹ ne ọ khian nẹ vbe uwu agbọn, u leka ludo nẹ, wa do settle down with ọmwa ne ọ ma dẹ kpa irẹn do rre, ne ọ ma mwẹ eke na la ye oluku. Ah, tota vbe. Ah, ileka o, iludo o, ile nene oluku ne u gha rẹn ni, eke ne orhiọn ye, ọ ye. Vbene orhiọn ye? Orhiọn mwẹ, eke ne uwẹ ye, ọ ye. Ọtẹn ẹvbo. Ọ ma yere ne ọ ya kpa sẹ. Ne uwa ya kpa vbe gha ma vbe na. Vbene ẹghẹ ẹdẹ mu sẹ na. Wẹ tie na, tie vbe phone. Ẹ papa, ẹ vbe kẹrẹ. Ẹ, u da phone. Hello. Hello. Otiti wẹ a ye na? Brother, bota. Ọ ma bẹghe ẹdẹ mu nẹ. Wẹ? Iro da si mwẹ. Wẹ je wa vbe na? Ẹ o, na ma ya rre vbe na, ya rre vbe. Wẹ ghi yẹn vberriọ egbe vbe oyo khian yo, ẹ tu akata mẹ. Ma brother. Ọ gha do. Okay. Wọ kha, ẹ je wa. Ọni ẹro da ọsi nọkpa, gha khuẹ. Okay, baby. Yeah, well, Tí wọ́n náà dẹ̀ ní ìwà. Wẹ ma khama wẹ, wẹ. Yeah. Ọmọ mẹ nian. At least, u kẹkọọ wa rre, u vbe khama ẹn. Sani ẹ, ya mọ. It's okay. As we were saying, vbe uwẹ, wẹ ya yọ Asaba gba. Ma wẹ Asaba rọnmwẹ egbe. Ikhuẹ wẹ ye wẹ mẹ a? Ọgha ni nọ, ẹdẹ ne ẹmwẹ ọta ni. Wẹ ra banana, ẹ bolu wa kere ọnian. So, gbane. Brother. Ọse mwẹ ọkpa, so okpia ọkpa ni ka, ne gha lele vbe ẹghẹ na rre owa. So, ne I vbe ya rhie ẹkẹdẹ vbe a dee na, ma wẹ ye miẹn egbe. Ma wẹ guan nẹ wẹ, ma rọnmwẹ egbe. Wẹ ma sẹ owa. Kakabọ. Nene ọ si okpia ne ọ vbe guan kan na, odọ vbe wẹ gha ye vbe nodẹ. Tama rẹn, uro ni miẹn. I gha miẹn ọma na guan nẹ, I gha tama rẹn ne ọ rọnmwẹ. Okay. Yes, brother. Ya tama ẹn. Ọtẹn guan guan wẹ zẹvbe iyo ne uwa gha mu emwi. Na okay, zẹvbe ọtiẹn nọ dia, I need to see you. We go guan so that we get to know ourselves better. So, da u na wẹ wẹ na? Furniture maker mẹ wa khin. Oh, furniture maker. Imẹ wa wọ ẹguẹ. Eh, showroom wẹ wọ ye. Showroom. One of those one like slope. Abi sapẹ rọ vbe. Mẹ vbe showroom, u vbe te ka nẹ mẹ di mẹ vbe workshop, mẹ vbe showroom. Iyo. Mẹ vbe workshop, mẹ vbe showroom. Avbe ọse mwẹ a vbe winna, ẹ vbe tie mwẹ, I vbe ya gu iran vbe winna, ẹ vbe dighe evba ẹdẹ mẹ. Ẹ wa survive, my brother. Ọmọ. Unu ẹghẹ ye na, ọ tẹn ke. 2 years ọ gha ye rẹn ke travel. 2 years. Da wẹ owa ne u stay yi, the apartment. Wẹ ma sọrọ na wẹ three bedroom flat ni, eso wẹ bungalow, eso wẹ duplex. Then wẹ stay yi o. Owẹ ni mẹ yi. Owẹ ni mẹ yi. Ọ bọ wa vbe sẹ rre mẹ yi. Imẹ wa bọ owa 10 rooms. I na rhie ogha kpa mẹ ra. Na ọmọ nọ vbe gu mi mẹ. Rhie ogha kpa mẹ. Face me, I face you. One room. Face me, I face you. Ba. Okay, let's assume ba. Ọtẹn na agree ni agree na, wa plan. Face me, I face you. Ẹ wa ba vbe stay. Ao, obọ otu wọ ni a ke rre. You understand? Ẹ ma otu wẹ na rọnmwẹ egbe nian. Dọna wẹ ne ima rre owa mwa na. Rhunmwuda mwẹ khama mwẹ wẹ ọ yan owa na. Ma i te a rre emwa. Dọ wẹ a wẹ ne ima vbe a rhie usun ọkpa owa ne ọ rrọọ, rhunmwuda wẹ irẹn vbe mu owa ni bun vbe ore. Ma i te vbe a khian. Orhiọn ọnii a ke rre. Okay, ọtẹn mẹ nọ wẹ. All these years, mo tell you, we are time we are not. Ọ̀rọ̀ o. Bẹ́ẹ̀ sokun pa ló ní ma rí ẹ ma wẹ, àwẹ̀ ọmọ ni mẹ̀mẹ́ náà tún náà wá wò wẹ́rẹ́ ọ. Ọtẹn, imẹ i tama wẹ na wẹ you are a gold digger. Iwọ tẹn mwẹ ne u bẹghe, ẹ u gbele nẹ. Ami wa, mẹ ma bẹghe ne ọ tẹn mwẹ bẹghe gbe uwẹ, iwinna gbọrọ rẹ ama iwo wa. Eh? You are a gold digger, my brother. Ọna mẹ wa vbọ, my brother. Ne uwẹ wa ta na, my brother, gold digger na, ọna mẹ wa vbọ. Ọ tun wẹ gold nọ, a ma wẹ na dig. Imẹ nọ wẹ, nene ọ tun wẹ, e gold nọ, a ma wẹ na dig. Opportunity wẹ miẹn. The opportunity ne uwẹ miẹn. Ah, imẹ a vbe miẹn ọkpa vbe tama uwẹ, my brother. Eh? Wo tota ye what when do I interview me? For what? Ọ ghe winna NNPC nọ, na na sa nọ ma kuki, igho rẹ nẹ, a mu la wa. Wẹ a interview ma mwẹ na. Wẹ a ti mẹ gold digger. Adobo mẹ bia ro, no ti mi, ah, no ti mi wa vbe zọzẹ. Ti ẹ mẹ wẹ o. For what? Huh? For what? What are you doing? Sẹ na. Honey, say for what? Ti mẹ yin wẹ si ẹ. Wẹ insult nọ ni khian. Eh? Who wẹ ti make your two well? No make na yo je ne gbe ni mẹ. Eh? Ọ ti wẹ a yo ya ni mẹ for what? Rhunmwuda I te ma tama ẹn. Ao, akpa ti mẹ wa rẹn dẹ, ya mu egbe gaga gugu, I ye late. Ne I ya rent motor nọkhua, I mu a rrie evba, ọ ghi mwẹ vbe adazẹ. Rhunmwuda I ghi te ne egbe mwẹ ma rẹn, te ma tama ẹn nian, ọ na tie mẹ gold digger. Wẹ emwi nọ gold digger? Emwi ne uwẹ ru ẹre na. Wẹ emwi nọ gold digger, ne ọ te uwẹ tie mẹ re? Okpebọ nọkhua ni. La wo wo. Uwẹ wẹ ne ọ na ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ni. Ọ nọ protect mwẹ, and ọ ma ka vbe hẹn wẹ. Ọ ni hẹn wẹ sa yọ si ọna ne wa vbe ọta ni. Ọ wa take ẹ ha ha ha. Ọ protect interest wẹ. Ọ protect interest wẹ. Ọ te uwẹ na mu okpebọ nọkhua ru mẹ. Ọ na tie mẹ gold digger. Emwi nọ gold digger, ọmwa ne ọ ya rhie emwi eke ne ọ ma rhie yi. Ọ ni gold digger. Oyi. Oyi, ọ te uwẹ tie mẹ ni. For what? Eh? Sajuwa, la wo, la o. Ọ yi mẹ bu wẹ a di wa ni do rinmwian wẹ. Ne u la unu mu ye otọ, ọtẹn mwẹ ye vberriọ ni. Uwa vbe understand ọtẹn mwẹ ne wa miẹn ẹghẹ ọmọ ne ọ maa nọ. Adọgbọ wa miẹn wẹ ọtẹn uwẹ iran NNPC tobọ ẹre. Iran wa interview mẹ vbene iran interview mẹ ba. Ọtẹn uwẹ na interview mẹ NNPC yẹn khian, ọ gha sa mẹ uki. Imẹ nọ wẹ. Sasi wẹ wẹ rhurhi mẹ ba ẹre na. Vbene imẹ bẹghe, ọ ye na miẹn wẹ relationship na, egbe vbe wọ wẹ ne wẹ kevbe a dee. Wan. Sasuwa. Wẹ i bu ọtẹn uwẹ na, wa i kpa ya rrọọ, zẹ vbe ọdọ ha mwẹ. A i miẹn wa vbe ẹgbe uwa ma wẹ. Ego di wẹ hia. Sasuwa, ma sẹ vberriọ na, Sasuwa. Brother. Go there, ade, o wẹ wa mu mwẹ. Ade de to wẹ ma wẹ. Oh. Ndo sọ ne wa mose vbe ru vbe no dẹ ni. Ne uwa tie eni ne ọ ghẹ tie gold digger tie emwi ya, vbọ sẹ ne I ya rre? Ọnii u mu wẹ ba. Wa wẹ ne I te tie ẹre. Wa wẹ ne I tie ẹre. Okpẹn ne ọ mu iran rrie okhuo. Ẹ i mwẹ emwi ọkpa ne ọ mu obọ ne ọ ru, ne ọ rhie igho rre. Eh? Oh, ọ ya wẹ wa ọmọ nẹ or something, ọ do a depend yan wẹ. Ọ si na tie ẹre. Brother, I khọrọ mu ọmwa zẹ. Vbe uwa miẹn Osazuwa ni, ẹ ọmọ ne uwa to ghe. Ọmọ mẹ, vbene ọ ya miẹn vbene ọ ya ta, ẹ gua fian yan egbe. Ẹ ye ba biẹ ke gbe a miẹn wẹ na, ọ ta wẹ erha irẹn khin, erha irẹn khin, Osazuwa ye vberriọ. Ọmọ mẹ, erriọ gele ye. Ẹ, isẹ nene emwi na ye nọ wa mudia nẹ. Wa sẹ ma defend ikpia. Ọ mẹ nọ wẹ. This same Osazuwa wẹ kan, unu ẹghẹ ye wa ba egbe. Ne imẹ ya Osazuwa, mẹ hu ẹre ne mẹ ke kpa rre o. Yọ nọ, ma ta gele nọ, Osazuwa, wọn nọ ke kpa rre o. Imẹ tama uwẹ na wẹ, iku wa Osazuwa, either Facebook or WhatsApp or any social media, ẹ wa ba na egbe. I ghẹ maybe wẹ ọkpẹn wa egbe. I? Ẹdẹdẹ social media, ẹ vbe Facebook. Okay, imẹ nọ wẹ. U yerre, ẹghẹ ni, u na gba agreement ni na ya wẹ winna. Wẹ ne mẹ vbene I ya, I la moto yo ẹ, vbene I ya rre evba van ẹ. Ma nọ mwẹ na, Osazuwa gha rrie igho mẹ. Ẹghẹ ne I na vbe a ru ẹwinna vbe store ne ọ vbe dia kọ ghi ma evba ni. Mẹ họn ẹre ne ma ke do kparre obọ, unu ẹghẹ ya fẹ ne I gbe vbe ẹvbo ebo. Ọ ma ye ne I gbe ẹre mwẹ egbe wan dee, ẹ vbe nọ mwẹ igho. Uki igba ma call mwẹ, ọ mu sẹ igho efo ne ọ ya tie mwẹ. Gbe vbe aro ne uwẹ ya ghẹ ni. Wa miẹn tama wẹ nẹ, rhunmwuda, boys na miẹn ẹghẹ na, iran wa wu kẹ vbe igho mwẹ. Ugbẹn eso vbe ya wẹ ebo giẹgiẹ na miẹn wẹ, iran ya tọn unu mu ẹn wẹ emwi iran ne wa nọ khian ni. Ebun avbe mẹ te a wẹ nọ si ẹ, ẹ wa wo gbe tie rre ma. That's my bro. Ani o te wa mu wẹ. Ẹhẹn. Mẹ te vbe azọ ẹre o. Na wẹ, na na miẹn na wẹ, I vbe nẹ, vbe na miẹn ọẹn. Ọ te, ẹghẹ ne ọ vbe ya ma mwẹ unu khẹ mwẹ, avbe owa mwẹ, igho ne imẹ ma account, mẹ ya fẹ, ọ rre kẹ wẹ. Okay, okay, yeah, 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 okay. Okay, Vbe kherhe ne ọ na ya ba wẹ nọ. Ẹse, brother. A wẹ zẹdẹ ma wẹ. Na vbe gu mwẹ guan vbe ọ sunu. Tẹmwẹ ne okhuo nọ, ọ wa rre palọ vbe azu, ẹ wa bẹghe obọ sẹ vbene a miẹn otọ ne wa ha. Ọkọ wa wẹ, ọ tue rre palọ wẹ, tota kẹ rre palọ. Tota kẹ, wa dia si o. You can understand. Then make me understand. Ọ wẹ ẹghẹ sẹ nẹ, avbe uwa ya ni bọhọ ni ye ni ba ni. And ne ọ wa wọ di mẹ vbọ, avbe eyan ne ọ yan ẹvbo gha rre, ima na vbe rre yan, I na bu uwa ghẹ fo nẹ, rẹn gha wẹ ne ọ ghi mẹ ne obọ, I do gu mwẹ obọ fo. Irẹn dede guan kan rẹn. Ọfo. Irẹn rẹn ọmọ ọdọ nian. U ma rẹn egbe ima na han si. Iran si, u ma wẹ te iran kuli ima ne ma gualọ wa gha. Ẹ o, baby, ọ wa fo. Ẹhẹn. Ena ya wẹ wa o. Na ma sẹ na o. Ah, baby. Wẹ ma rẹn nọ, ẹ ma rẹn. You know wẹ, wetin wa make all these negative talks? U ma need ẹre. Ah, ovẹn vbe ka ọkpọ nọ vbe kpa. Ovẹn ọ vbe ka ọkpọ nọ vbe kpa. Ovẹn sẹtin ka ọkpọ nọ vbe kpa. Relax. Ọtuẹn ẹre nọ. Emwi ma ya fẹ nọ mwẹ nuẹn, ọ gha viẹ ya nuẹn. Ọ ma vbe yan mu ẹbọ. Ẹhẹn, ọ i stress ẹbọ ba. Driver! Sir! Oh, wait, hold on. Hello, sir. La, listen. Come back in, don't worry. I need to get it. No, no. Who is that? Osanobua, Osanobua, Osanobua. Osanobua. Epa, I ma rẹn o, epa. Vbe a sunu? Ovbi na gha nọ. I khian gbe epa ladian. Epa na wẹ oghẹ yan tobọ irẹn fi mu te iran vbe ọtiọn. Ọ na listen, na listen, na listen ye obọ. Ne I wa ke gate ne ke ala. Ne I wa ke gate, ọ wa ri usi la wẹ kọ mu gha fi epa fi ọtiọnrẹn. Emwa ni rre udu, ne iran gu mwẹ muan rrie, ne iran gu mwẹ rush na hospital, case hospital. Epa na wa fi, ọ na wa kpa kaba. Iye. Ọtiọnrẹn na dọ ne iran fe o. Dọ iran fe o. Epa, I ma rẹn o. Epa. Vbene ọga mwẹ ni ma sẹ. Ẹmwata. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Hey! Emọ ne ọ te mwẹ wu sẹ amẹ ni a gba oghe. Emọ ne ọ te mwẹ wu sẹ amẹ ni a gba oghe. Vbe a ke suẹn? Vbe a ke suẹn na? Deke ne iran mu iran ye. Deke ne a mu iran gha rrie na. Vbe iran si tie hospital kpa nẹ. Hospital na tie, Achieve hospital, Achieve na tie, Achieve hospital ni ne ọ rre ukpe medical vbe odọ ni. Achieve. Achieve hospital. Ne ọ rre ukpe medical vbe odọ ni. Ma ne wa je. Ẹyan fi iran. Ma ne fi iran. Father Musa, ọ wẹ irẹn dee o. Ọ. Baba, dọmọ ọlọ, bọkẹ. Dọmọ ọlọ. Dọmọ ya wo wa. Wa ya wa ma. Dọmọ bọkẹ. Yo ma. Areva. Oye vẹ wa. Always, everybody has to get. Ya ma yi lọ ni. Wọn ta gere na. Dọmọ. Ọ dia. Amọ mọ. Ma rre. Emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. Evba ọkpa i rrọọ, wẹ khian viẹ ra, ima ya khian viẹ, ne ọ khian na mu egbe gha dia nọ. Ọ sunu nẹ, ọ sunu, ọ da na da. Sokpan emwi ọkpa ni mẹ rẹn, ẹre nọ wẹẹ, ọ gie ọmwa ẹrinmwi, te ọ yo. Ẹ i sẹtin wa la agbọn na tin, ọ ma vbe miẹn wẹẹ, Osanobua ya mwẹ agbọn na. Vbe iyeke ọna, ma rẹn gbe ẹzọ ẹvbo iro wẹẹ, ma ma ro, ma te ima kpẹgbe vbe mortuary. Ẹ a na ghi zẹ ovbi ọtẹn ima ghi tota, ne ọ mu ọkaegbe ya ẹre. Vbene ọkaegbe ọghe ẹgbẹe ima na ya fẹfẹfẹ, ọ na wẹ ne imẹ mudia khian, I gha ghẹ ẹre. Ne iran ghẹ ya ru abe emwi ku, rhunmwuda orhiọn ne a miẹn na nian, iran ma rẹn vbene a miẹn. Avbe ikpia ni rre ẹgbẹe na, kevbe avbe ikhuo ni rrọọ, ke ikhuo hia ni rrọọ, igbama ni rrọọ, okpia. Iran zẹ igho ne a ghẹ ya ru emwi. Emwi ne ọ ghi kẹ ne ọ wu uwẹ vbọ, vbe ọ yan ẹkpẹti, kevbe wẹ uwu ya ma ẹmwẹ eke ne a khian mu yi. Ehọn baba, wẹ sẹ. Sokpan ọ ghi mẹ vbe baba, I ma ho ne ovbi mwẹ rre eke ne I gha ye. I ho ne irẹn vbe rha ro mwẹ ọkpa. Kevbe ho ne iran mu erha ye ipalọ na, ọ gha yọ rre vbe ovbi ọbẹ ghi din erha vbe evba. I rhie gualọ ẹre yi baba. Ọ baba. Lahọ. Ne ọ kha tẹn mwẹ ta nọ, ma rẹn ighẹ odẹ dẹdẹ ne erha. Rhunmwuda, ẹghẹ ne ọtẹn mwẹ na rre agbọn, ọ ye vbe khama mwẹ sẹ vbene mu wẹ irẹn mwẹ obua, irẹn tie abọ, ne a khama ẹn wẹ a gu ẹre fo. Yayi wẹ, I gha ni, ọ gha kẹkẹ na mu ẹre. Utọghe! Vbọ ya wẹ? Vbọ ya wẹ? Heo, eni ushia, eni wa sẹ, ọ tuorre mortuary wa gbinna ye okhuo mwẹ. Eni ushia! Baba, la wẹ, wa fi se plate. Yes, yes. Baba, a miẹn wẹ ne ọ vbe tẹmwẹ taba, vbe ẹmwata nọ, iran wẹ ya rrie ekoro, sẹtin. Dade, ne u ta na, ẹdẹdẹ rriọ. Wan, ẹ te gbe vbene ọ ye vberriọ. Ọ ma he sẹ vberriọ ye yo nẹ, la wo wo. Ziengbe. Wan, uwẹ ta ni dẹdẹ odẹ, ziengbe mẹ ne u gu mwẹ ko gualọ ototọ emwi na na hia fẹfẹfẹ. Ma ọ. Baba, uwa vbene ẹvbo ebo ye, uwa ma mwẹ wẹ ne I ziengbe. Baba, mẹ rrọọ o, ovẹn yun o, vbene ne iran fi sẹ ya ru wẹ, ne iran gualọ igho, ne iran miẹn eke na rrie oya. Ọmọ ne ọ ghi rrọọ ya mwẹ ọba na, iran vbe te gu ọvbokhan ọtẹn mwẹ zẹ ivbi ye uwu ọtẹn mwẹ, eni ẹghẹ na rẹn wẹ ọfọ ne egbe mwẹ ya bọ owa ni. Ẹmwata ne uwa rre ẹvbo na, ẹ wẹ wa ta na. Ẹmwata ne uwa rre ẹvbo na, ẹ ta na. Sokpan, ẹ ọ jẹ ne uwẹ ghẹ ẹre na o. Emwi ne orhiọn mwẹ tama imẹ, ẹre na khin. Ẹkako mwẹ mu ẹn sẹ vberriọ wẹ ọ gha kẹ. Ọvbokhan ọtẹn ima ne ima guan kan na, ọ wa ma khama ẹn wẹ ẹ i yan emwi na, wẹ ọ wẹ ẹre nọ. Wẹ wẹ orre na miẹn na, iran sẹtin mu ẹkhokho ẹre lẹ ne ọ khian. Sẹtin ya fian yan egbe ma rẹn wẹ ne ọ yan emwi ni hia, ne ọ zẹ vbe okhuo na na guan vberriọ na. Vbene ẹghẹ na rẹn wẹ, wọ yan emwi ruẹn. Emwi ọkpa ni ro ne ima ru ẹre na khin. Ma gha werriegbe bu ẹre. A werriegbe ye owa ni, ne a ya khama rẹn wẹ, ebe hia fẹfẹfẹ ne ọ ghi ọghe owa ne ọ guẹ, ebe otọ hia fẹfẹfẹ ne ọ guẹ, ne owa ẹre viọ nẹ, ne ọ viọ ladian, ne a ghe ne ọ ghe da ọdọ ghẹ. Ẹni na gbe yọ, ọ khian ta wẹ yọ ọmọ na, emwi na ya. A i yọ. Amọmọ. Wa ghẹ, ne a wa ye na, ẹ khian ma ne ehọ nọ rẹn wẹ a ru uwẹ vbe otọ, a ma ye ẹre, asọn a khọn ye emwi nẹ. Iyayi wẹ mẹ tobọ mwẹ gha sẹtin wa ta ẹmwẹ na. Vbe emwi khian na vbe tie uhunmwu ọkpa, a ru eva ba egbe. Rhunmwuda ọnii nian, I gha ho ne u la vbe owa, ne u ya viọ ebe otọ vbe ebe owa hia ne ọ gu ẹre ladian. Ne a ghẹ ne idẹmwẹ dọghe ne eke na rẹn ne ọ ghẹ vbọ. Iyọ baba, uwẹ sẹ. Ighẹ wẹ ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmwa ye kwaya na ebu gbe. Ighẹ wẹ ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmwa ye kwaya na ebu gbe. Ighẹ wẹ ebo. Wẹ, ka bọ wa tie ebe na tọkpa nọ kẹ. Mẹ ma sẹ standard 3. Yọ nẹ ne u ghẹ tobọ ẹre nẹ. Isolobua. Ẹo. Ijo. Sasu baby. Baba. Baba. E 1 by 2 mwẹ, ne be 16 flat yi. Kevbe e 100 by 100, ne be 8 flat vbe yi. Baba. I ya sẹ egbe owa ne ima vbe yi na, baba. Ne Osasu, Osasu wa gbele yeye. Osasu gbe vbọ. Osasu gbe vbọ. Iye, iye, iye. Baba. Iye, uwẹ sẹ. Baba, uwa eva sẹ. Ẹghẹ sẹ ne mẹ ya khian owa. Kevbe wẹ, I ma only burial gbe ọtẹn. Baba, baba, I wa fo. Baba, I wa fo. Ighẹ wẹ ebo. Ojiji. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Ighẹ wẹ ebo. Sandra! Sandra, Samẹmẹ! Samẹmẹ, Sandra! Sandra, do ghe ukpọmwa! Ukpọmwa, Sandra, Samẹmẹ! E sister rhie ẹvbo ebo, e brother rhie ẹvbo ebo, wa la owo, wa rhie ukpu gbagba ne iran mẹ o. E baba vbe iye, wa rhie ukpu gbagba ne iran mẹ. Rhunmwuda, ẹmwẹ ẹvbo ebo a ma easy ko. Rhunmwuda o, ẹmwẹ ẹvbo ebo ọ ma easy o. Pardon, sir. Ọvbokhan mwẹ wẹ, sodọ ima vbe nẹ ya. Ne u tua ke okia nẹ mẹ wẹ wa die ọjọ. Wa rre ikun ẹre na wẹ, ẹ na ke wa, isi ke mu wa o. Ẹ na wa sẹ. Ọmọ tó wù yẹn ni, ọmọ tara ni. Ewa ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. Ọ wu fi uwa ẹre ọmọ otọ, iran gba uwa. Vbe do ghẹ, ovbi uzọla eva, uzọla a ne gberra. I ma ghi vbe hẹn uwa. Orhiọn mwẹ ma ghi sẹ otọ. Na wẹ ne I gha dee ne I vbe do uwa rre, ne I do nẹ mwẹ, ọ ya mwẹ rre. Baba, wẹ sẹ ghẹ, mẹ te vbe a wẹ na wẹ, a wẹ ne I miẹn ma. Rhunmwuda owa ni bọkhẹ ọtẹn mwẹ ne okhuo na vbe. Ẹmwẹ nọkpa ni wẹ ni, ne ọ wẹ ni bọkhẹ, ma wa gbe foundation, abọ ẹse ni do level. Mẹ wa vbe ghe, ẹkhunkun do mu ẹmwẹ ima wẹ otọ vbe ni vbe dẹgọ ẹre, emwa iran wa zọ ivbi owa iran, iran mu kha yọ. Ọ na wẹ material wa nọ ni wa dee ba kugbe, ọ igho ne ọ rrọọ, Osanobua ya gu mwẹ ẹdẹ. Emwi ya gbe foundation na, gbe foundation na, wa guan kara nia, wa ya bọ, bọ, bọ kẹ nia dee. A ni ma na wẹ vberriọ, wọn wa vbe bricklayer na miẹn vbe na. Ugbẹn so eke ne service ọkpa na wa winna, ọ wẹ ha winna vbọ. Eke na na wa lo, na wa lo block eva, ọ wẹ igbe a lo, eke na lo ẹkpẹ cement o. Iran wẹ ne iran return ni kẹ na wẹ, ẹ o, ọ khẹke na wẹ sọ. Ọkpa, Osanobua ne ọ ghẹ tie uwa ya vbe ne ya fẹ uwa o. Akugbe uwa vbe ọtuẹn mwẹ, Osanobua ne ọ gie ẹria, ẹria ba do la uwa vbe ẹko. Emwi ọkpa ni wa ye tama ẹn. A wa fi egbe uwa vberriọ, eke a na vbe ọba fi ọba, a na vbe wọ gbọ. Ẹmwẹ na nọ. Ne u ghẹ do ye vbe avbe conductor ni load motor vbe ya o, ne ọ ma odẹ na la ye Eko. Biẹ ne u zẹ. Iran ne ọ mu ẹsiri gbe o. Ọtẹn tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, I na sẹtin gu irẹn bu uwa ni, eva ni wa gu irẹn bọ na fo nẹ. Ẹhẹn, ọ wẹ ne imẹ ka bọ kẹ iran dee ne ima i sẹtin bọ. Ọ wẹ iran gu complete ẹre. Ne wa wẹ fẹ, ne wa kẹkẹ isi la ọ. Gẹgẹ ne vberriọ wẹ na wẹ, ọtẹn mwẹ ọmọ nọ promise and fail. Ya wa yo ne wa winna, ne wa miẹn wẹ, avbe uwa na ya wa bọ kẹ nọ kẹkẹ. Ẹ na wẹ sẹ, wẹ sẹ. Osanobua ne ọ gba ukugbe ẹtin. A wa wua. A wua. Ọna i sẹtin sunu vbe ẹghẹ mẹ. Ẹ sunu, a wua. Iya yo I khian gualọ otọ ẹre. I ra wa gualọ otọ ẹre, te a fua otọ gualọ otọ ẹre ne usun na. Ovbi ne ugbẹn so, a na ghi mu sister gha die owa. Ovbi ne ugbẹn so, a na ghi mu brother gha die Nigeria. Wẹ khama mwẹ, do wa ne sister gha ghi dia. Wa khama mwẹ o, do wa ne brother gha ghi dia. De imọto ne ọ gha rin, de evbare ne ọ khian Eko, ighẹ brother fo, ighẹ sister fo, egbe ghi rrọọ, oya na mu gbe o. Barrister, kuyọ, kuyọ. Emwi ya ye. Mẹ ya wa ma. Odọ vbe emwi na vbo. Kuyọ. La wo wo mwẹ. Wa miẹn obọ. U gu mwẹ ya die owa. Ma rẹn, emwi eso vbe ne ọ sunu vbe ẹgbẹ mwẹ, ne I ru ne u gu mwẹ gualọ otọ ẹre. Nua, la wo, la. Ẹ mianmian o. I khẹ ruẹ o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọma. Wa ko. Bye bye. Ah! Madam, who you be? Wẹ sẹ. Ẹ lare o, nene ọmwa ne ọ wẹ ya miẹn mwẹ o. Ẹ, madam. Ọ wẹ yẹn gualọ. Madam. Come on, excuse us. Madam, go on. Iye gualọ mwẹ. Yes, madam. Iya yi mwẹ rhọkpa. Ẹ o, ọmọ, let's go. Ẹ o, madam, can actually talk here. It's okay. Eni mwẹ ọre Barrister Ọmọsẹde Ogiemọye. They are co-founder of Osborne Foundation. Ima run NGO nọ fight nẹ avbe emọ ne ẹmwẹ ra vbe ye ke avbe ikhuo ne ẹmwẹ ọdọ, the widows. Yes, and I learned where your husband was actually assassinated. Yes. And I'm away the burial because of the property issues. So, yeah, let me see how I can be of help to you. Barrister, emwi ya fẹ ne ọ ta na, I wa ta na. Sokpan wa bu ẹre na ya ẹe. Wa ya ẹre na ya ẹe. Actually, some days ago, I gha rre chamber vbe colleagues nẹ. So, I na do buy one lady, fair woman, or busty, kẹkẹ vbe okpia kpa ye wẹn, ọ ma vbe tangbe. Iran na tell me particular person, iran wo ọdọ ọvbokhan ọtiẹn, ọtiẹn bẹlẹ owa dele emwi ya khẹ irẹn, ọ ma gbe ne irẹn yọ. And the way ne colleague mwẹ ya ye obọ gbudu yọ wẹ okhuo ni, iran make sure iran fight the case. Ke irẹn kevbe ẹre, they will die of starvation. What? Wẹ iran wẹ egbe miẹn emwi ọkpa vbe life iran. Iran wẹ what? That is what we fight against. Ma i kue, rhunmwuda wẹ ọmwa widow ne ọ wo ne u khian obọ ne u miẹn emwi ne ọ ghẹ na wẹ, hell no. I had to look for every means ne I ya gualọ address you to make sure I fight for you. Barrister, u wẹ si kakabọ, u wẹ si kakabọ. Igbe yẹn hẹ ya. Sure. I'll give you my 100% support. Oh, okay. Okay. And first of all, you're going to give me the address to all the documents. Me, I will tell you another form, the houses and all that. You give me the addresses so that I can pass away. Okay. And secondly, I ma do that for him, a company name, a business in order work who are registered the name. Okay. I will just want to open a business name for him, I register it. And thirdly, I ma do have any current account, ni go no kwa larry, like, in and out of the account. Don't worry. Dọ ma rọ, I wa mwẹ ma vbe bank of here till we just open in his name. A pump igho yọ, rhunmwuda e court ya nọ wẹ. And u ma na ti miẹn odẹ, you lose the case. Barrister, barrister, a problem rọ, I gha wa wẹ ni. So first of all, u la wa ya via document ni na ni dia. Oh, mama, mama, I dey want. Madam, this is my card. Oh. In case you have any issue, you let me know. Get the address. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekwaya na ebu. Ọwọ ke le brother wẹ. Ọwọ nọ ye le kene ma na kpọn. Barrister, ma dẹdẹ to. Sokpan barrister, wẹ ya je wẹ case na ma rẹn. 100%. Why not? And the reason why you not take a case na personal, or every day, Mr. Demudia, your uncle, who don't you know me in the past. Yet in a hurry. So we hear a case in any way, I'm going to fight it to the last. Meanwhile, I ya gue the lady guan, she has already given me the addresses to the different locations. I want to ya wa do wa na ball over here. What I'm going to do is to look for the sellers of those lands. Where were the property from anybody? The buyer, copy of it, the seller of it. So that you get away, the names no read those documents. They like fake names. So I'm going to fight it. And after that, so that I have enough evidence to fight this case for you. So meanwhile, when I was talking to that woman, it made greed by women. I saw greed and jealousy. That woman is dangerous. You have to be very careful. We have to be careful. Barrister, u ma to ghe. Okhuo ni. Ẹ o, mẹ wa ẹre ọmwa dan nọ. Rhunmwuda orhiọn usi mẹ ne imẹ, but ọkpa ẹkan ne mẹ. Ẹsẹ te du egbe kevbe erriọ ne da mwẹ. Wọ, ọ wẹ emwi khẹ mwẹ egbe ne imẹ yọ. On that case now, to can go. Yes, because a case na, a case in here, we have to fight it. And to fight this kind of case, we need money to keep pushing, to keep pushing. But guess what? You must win. Yes, you are the assurance we here win the case now. Ma barrister, Osanobua deba ruẹ. Sokpan, erha mwẹ, wẹ erha mwẹ guan nẹ, vbene uwẹ ya tama mwẹ. No, I ma guẹ guan. I call ẹ, vbene mẹ ya call wẹ, mẹ ya call yẹn, but right now, we in Ring Road. We hold up the thing here, so, yẹn gha ye rre banner. I now have to explain everything to him. Maybe I explain my own. But until then, we'll just wait and. Ehe, ọni, ọni lawyer na vbe na ya rhie emwi ọdafẹn mwẹ ya gbe ne I ya vbe kpọnmwẹ ọghe. Wa khian wẹ, wa khian. Wẹ wẹ, U ka tell me lawyer na sẹ. I na fi lawyer mẹ. You trust the lawyer? Iya. Kakabọ. I wa trust ẹre. Wẹ vbe nọ zẹ na trust ẹre. Rhunmwuda ọ tama mwẹ sẹ ye ne iran gha rẹn iyeke. Wẹ te iran fi obọ ye mwẹ iyeke. Wẹ vbe avbe lawyer ọghe NGO, avbe iran ni gba ọghe avbe widow, vbene iran ni yi. Egbe lawyer ni nọ. Ọ khian gba ovbi mwẹ. Ọ ma, e no concern company name vbe account. Vbene I khian ya gu mwẹ vba. That's my baby. That's why I love you so much. Mu ye one kia ya. Kia 1001 kisses. Ighẹ wẹ ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekwaya na ebu. Ighẹ wẹ ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekwaya na ebu. Walking, walking, walking. Ah! Ẹdẹ ne ọ ni yẹn ne uwa ru wẹ, u na họn wẹ iran si fi mwẹ. Iran vbe gbe ọtẹn mwẹ nọ diọn, ma vbe ghe do miẹn mwẹ. Ra ne u vbe do ghe vbene ọ gha ye, ne u vbe do tuma. Osanobua, tobọ ne imẹ ne uwa ru wẹ, ne ọ ma gu wẹ ya yale kue. Vbe ọghọ ni vbọ, ẹgui. Do wa a ye uwu zogie. I ma rhirhi di travel gha rrie outside work. Ẹgui vbe ọghọ ni. Wẹ si, ne ọ ya mẹ rre, te ọ ya mẹ wẹ ne u la owa, u gha rrie igho kere rrie nẹ. Rhunmwuda ne ọtẹn mwẹ ya wu kẹdẹ ra dee, avbe uwa ya fẹ ne ọ bọlọ khẹ mwẹ, okhan wa gu mwẹ si mwẹ ya. Ene ya rrie lawyer, lawyer ni rhie wẹ ya gba rrie igho. And vbene uwa mudia, uwa nẹ rre, uwa ghi gbe mwẹ. La owa, u gba rrie igho kere rrie nẹ. A wẹ te u ya mọmọ, a ya ru ya sa. La owa. Iwinna ma de nẹ, ọna mẹ kha. Iran ni zẹ ebo, ọ kha wẹ, don't put your eggs in one basket. Egg wẹ ya fẹ, u na kun ẹre ye basket ọkpa. Ke ne ọkhọkhọ họ nuẹn o, ke ne ozikpo họ nuẹn o, u na kun ẹre ya fẹ, u na kun ẹre ye basket, egg gbọghọ. See you. Vbene uwẹ kun owa ne ọtuẹn a bọ khẹ wẹ ni, u kun owa eva ne eha ne u na kun ẹre ne ọkpa bọ. De te uwẹ vbe mẹ ọkpa vbe ne imẹ, ne imẹ vbe a bọ khẹ wẹ, ena ya sunu a? Olẹ yo lẹre ne uwẹ lẹ yo lẹre na, ne u na viẹ vbe na vbe ọmọmọ nodẹ na, ena ya ọ sunu a? Ẹ sunu. Na kun ya, na kun ọtuẹn, ọtuẹn na zagada. Ghe te de nian. Ete de na wẹ vbe rhie igho rre. A yan igho. A yan igho ne imẹ ye vbe si mẹ. Igho ne imẹ ya gbe miẹn mwẹ, ma bẹ unu mwẹ. Igho ne I ya gbe miẹn mwẹ. Mẹ ma miẹn ma vbe tuẹ mẹ tubu. La, ẹ do mu problem wẹ ba gho mwẹ o. Ẹ do mu problem wẹ ba gho mwẹ o, mu mwẹ nẹ. You can go. Ukhunmwu ye wa wẹ rre. Osanobua wa sẹ vberriọ na nọ. Osanobua, sẹrriọ kene ma ke sunu. Just go, ale. Ekhọe Atosi, ekhọe Bisi o. Eye, vbene uwẹ na wa condition again na ba pass through. Ba wọ do nọ wẹ, ovbi igho kherhe a gie ẹghẹ ne ọ ma vbe sẹ, ne ovbi ẹre a vbe ya ru emwi ne ọ ru vbe na khuẹ. Ao. Ovbi a gie ẹghẹ kherhe. My brother, I put it to you, imẹ wẹ imẹ kha mu wẹ wẹ. Kemwi kemwi ne girl ni rhirhi wa miẹn for now, iran deserve ẹre. Deserve ẹre. Gbam, I tell you. Wẹ vbe mianmian wẹ ọ vbe si gba igba igba nẹ ma wẹ gba vbe yẹrriẹ, ya rhie igho wẹ girl na rhie igho kọ. Uwẹ vbe mianmian wẹ igho ne ima ya rhie vbe ẹrriẹ ni, ọ ma vbe a gberra 50 euro, 100 euro. Erriọ ọ gha rrie ẹre sẹ. Ọ gha 50 euro, 100 euro, wẹ mu igho nẹ kọlọ wẹ nọ. A ya kha wẹ erhan ne ọ miẹn igho rre ẹvbo ebo. Ẹ o, ya I nọ wẹ ọta ọkpa o. Deghẹ I kie arriọba ne ọ do gbe ẹvbo na na, ne ẹvbo na na wa khian ori na na miẹn wẹ erha ẹvbo ebo ma ya fẹ ya oyi na. Ke okpia ke okhuo, de ne ọ khẹke ne ọ rhie igho ne egbe. Ayanta ni, Ọmwa ne ọ yan ta ni, ọ ma. Ọtẹn uwẹ ne okhuo na la ẹvbo ẹdẹ nẹ na. Osanobua do gbe ọre ọkpa do gbe fuẹn nẹ, a i rẹn te vbe rhie emwi rrie owa. Wẹ do họn wẹ ọ mu igho ni bọ ọkpa, boyfriend ọghẹ ne ọ zọ ọse, ẹ tọ vbe mu igho yọ uhunmwu o. Wẹ ne ọ ya bọ owa khian, ọ vbe do otọ kẹkan 50 by 100, wẹ na họn, emwi wẹ a ru. Eyo, ogun ogbe the boy. The boy, ọ de va wa, vbe Ẹdo na. Ah, wẹ ba vbe tọ ni, ya ikun khama wẹ. E boy ni, ẹ vbiẹ Ẹdo na nẹdẹgbe. Ẹ vbe vbiẹ ọre nẹdẹgbe, ogun ọgbe a. Ah, so do I. Odẹ ẹdẹ agbọn wẹ, ọ suẹ egbe na ọ da wẹ, ẹ i so ya zẹ, ọ da ẹ. Iwe gba o, ekhọe na rhie ivbi iyeke, ẹ i ya miẹn ighian. Wẹ do a bi, u do a bun ota, ota vbiẹ na, ẹ te gbọ ni ma mwẹ. Ao. Wẹ mu ighe sister nian, u ya silo ukpọ ye egbe. Wẹ ne brother ne ọ mwẹ okhuo ne ọ rre Nigeria. Wa vbe ọvbokhan, wa gha rhie ighe sister ko, wa gha dẹlẹ imoto, wa gha bọlọ owa. Mr. Agbekama ti gualọ, iran wẹ rhie na. Agbekama eva vbe rhie na, de nọ hin. Ẹ, nọ hin fo, ẹ, fo. Ah, okay, Mr. Agbekama. You are the first street. Wẹ sister vbe ọ gha rre, wa la, wa ẹ gie hypertension wẹ brother vbe ọ gha rre. Na rhọkpa ghi ma. Ah! Udo vbe rre ugbẹn eso, a na ghi mu sister gha die owa. Udo vbe rre ugbẹn eso, a na ghi mu brother gha die Nigeria. Wẹ khama mwẹ, do owa ne sister gha ghi dia. Wa khama mwẹ o, do owa ne brother gha ghi dia. De imoto ne ọ gha rin, de evbare ne ọ khian eko. Ighe brother fo. Ma te gualọ one Mr. Agbekama, Agbekama mẹ nọ, wa nọ, wa mu khian. Wa do ta, wa mu khian, wa ku yọ. Wa kọ. Wow, ma ke gualọ si. Ese ni yo khian ma. I na do one Mr. Osasu Omoregi na assassinate some few time ago. Ọse mwẹ wa nọ, vbe ọse mwẹ nọ. Otọ ne ọ dẹlẹ hia fẹ, ne ọ dẹlẹ khẹ ọtiọnrẹn ne ọ rre ẹvbo ebo, obọ mwẹ ọ na dẹlẹ hia. Nene ọtiọnrẹn ne ọ rre ẹvbo ebo. As a matter of fact, iran eva iran fi vbe do kpa sokpan ne case survive. Ah, ew. Sawesi, tama bu khian. Azẹrẹ gbe mwẹ dẹrẹ. Obọ ya na fi. Musa, ọgbẹn ni ma gbe ghẹ, ẹ so ghẹghẹ ba di ma hiehie. Epa, we need your help. Yes, as soon as possible. Ma miẹn avbe otọ ya ne uwẹ gu ẹre dẹlẹ na nia, avbe owa ne ọ bọlọ obọ ọtiọnrẹn. Ọvbokhan ọtiọnrẹn ni ro ne ọ gbe miẹn emwi ya. Ọ wẹ ọtiọnrẹn ma dẹlẹ emwi rhọkpa, ọ wẹ eni ọtiọnrẹn ọ ya bọlọ owa dẹlẹ otọ. For that reason, we yan emwi ya. Yes, ẹ na okay. So long as ọmwa na gu dẹlẹ avbe otọ ni, ọ rre agbọn. A must miẹn ẹmwata ne ọ rre uwẹ. Ẹmwata ni. Yes, wẹ ọmwa na do otọ ni, wẹ na gu dẹ amwẹ your document. Ọmwa ne ọ do gu ma dẹ vbe amwẹ ọghẹ. Erriọ ẹre nọ. Sokpan emwi ne iran, emwi ne imẹ miẹn vbe ne I gie ma mwẹ ni wẹ ohan ẹvbo dọ. Ọ ye mwẹ wẹ ọ nọ fi ibeleku yọ. So you need confirm ọghe uwẹ ne I ghe ne I na gele ya dẹlẹ avbe otọ ni, ne I ghẹ de enu nọ ra eni ọtiọnrẹn ya dẹlẹ. Ọ i ma rre sa. Ivbi agbọn na wa mwẹ kha tosi ẹvbo yan. Rhunmwuda ẹmwẹ fe, wa mwẹ ekhọe ne ọ deru. Wa miẹn yan wẹẹ, otọ ne ọ gha dẹlẹ ni, ne ọ be 16 plat deba 8 plat yi, e community ọ wa rhie ọnii mẹ, mẹ ọ khian ọnrẹn nẹ. Vbe kie, a gua ye obọ mu igho, ẹ i na mu a rhie sapẹlẹro ya dẹ avbe imọto emwi gbẹgbẹgbẹ ni. I wa mu ẹdẹ, ọ wa nọ kẹnjin. Ma I still need the document that me, I want to verify the name. A no vbe viọ ni ma. Yes, yes, ma nẹ. Vbene ẹmwẹ ta, wa i tin miẹn ọẹn. Sokpan ọkpa nọ, ẹhian gha re na. Rhunmwuda wẹ, eke ne I viọ ẹre yi, ebe bun ne ọ rre evba. Ebe ya ne I ya ye school, eke ne I ya ye modern school, ehia wa ru evba ni. I gha sort ẹre out nẹ, I gha gie ne uwa do viọ. Okay, then, epa, I don't know. Then ma ya gbe vba wa mi. Then ma ya rre. Then wa rre ẹdẹ Friday, rhunmwuda Ẹdo, ma mwẹ community meeting. Ẹhẹn, ya gha rre owa Ẹdo, wa rre. Ọ gha ye, ọ gha ye. Ẹhẹn, vbe wallet mwẹ evba ni, do do da ayọn ne iran. Ẹ o, epa na. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ọ ma dan ye owa ọmwa ne ọ kha ghi ye wan ayọn. Ah, okay. Ọ ma, emọti. Emọti, ẹwẹ o. Emọti wa mọ. Ẹhẹn, a khian ya rhie wallet do ya ni ogie iran. Lare o, amẹ ne imẹ mu, ẹ ru wẹ si. Odẹ ẹmwata, ẹ a wa rẹn mwẹ yi kevbe ohiẹn ẹmwata. Odẹ ẹmwata ni kẹ kevbe ohiẹn ẹmwata, ehian vbe wu yi. Ẹ u khian gele wu yi. Kevbe o, I ya kodẹ kodẹ. Vbene I khian ye dagbọn ẹre ma, ẹ i wa ma miẹn. Wa vbe ma kpe sunu, ọ ma ma miẹn, wa rhie bọ ye iyeke. Ọnii ne ọ la wẹ ọdọ, wa fi eni ẹn werriẹ. Ah! I ma mu ọmwa ne ọ gu mwẹ vẹn, a ma wẹ ne ọ ye obọ sẹ khama. U gha hẹn wẹ emwi ne uwẹ ru, ghẹ emwi ne ọ gba, u kere vbọ, ne a miẹn wẹ ọ gbe ọmwa. Ẹgbẹe mwẹ, wẹ emwi ne ọ siẹ, e movie train ẹ i. Ọmwa ne ọ rhirhi lagbe, I ghi crush ẹre. Movie train gele. Ẹmwata nọ. Ọvbokhan gha miẹn ne ọ bọ zẹsẹ yọ uhunmwu, ọ gha fi kẹkẹ sẹ okikpoba, ọ viọ obọ eva gu odunmwu, oke a lọ etore, ẹ i ghi ta bọ zẹsẹ yọ uhunmwu. E train ne ẹmwẹ engine ẹre u khin, ne ẹmwata ne ọ kuse ne ẹmwẹ emwi ne ọ gia ya o. Vbene u ma ya gu ma na ru ẹwaẹn, I rhie engine ruẹn nene train. Ọnii mẹ, I gha tama wẹ vbe a ye ọkọlọ mu emwi la ye Ẹdo. A sua gha sua gile, ẹ ye dede. Wẹ, ẹki ya fẹ ne uwa do, ipalọ mwẹ na ẹmwẹ. Vbene uwa ya lele son lele barrister ya fẹ vbe Ẹdo na, irẹn emwi yan vbe ipalọ mwẹ, I vbe do bu uwẹ ude. Ude ni rhie nu, ne u wan ne guẹ, de erriọ, ẹvbo na, eyan ru. I ma vbene uwa ye odọ, wa gha file avbe papers ya fo nẹ, wa vbe vbe court. Irẹn ghe okhuo khin. Erhan ne ọ wegbe ne a khuẹ khuẹ iba ẹre a wu khin, ẹmwẹ irẹn vberriọ. Iye mwẹ sẹ vberriọ wẹ, a sẹ ọbo sẹ okhuo ne a rhie ye owa wẹ amẹ ne ukpabọ, ọ gba wẹ ro ne ọ bu wẹ. Vbe ọ rre ogiẹ ne ọ fu ẹtin na yi? De emwi ne ọ ru mwẹ vbene orhiẹnrhiẹn na rrọọ? Wẹ, wẹ ya digiẹn, mẹ vbe digiẹn. Wẹ a ni ikpia obọ ye ima Osadra. Wẹ a ni obọ ye ima Osadra. Ah, ne ọ ma tie ẹbọ a tie uki. Wẹ ghughẹ, mẹ vbe ghughẹ, dia khẹ mwẹ. Ya sẹtin unu. Iyobọ eso rrọọ ni unu mẹ. Emwi eso rrọọ ne ọ gue ruẹ. Iro ne ọ gha ghọ mwẹ, ẹ i do rrie. Ah, de nọ ni khin? U la owa ne u rhie mwẹ. Ebe rrọọ ne lawyer ọvbokhan okhuo ọkpa do khama ruẹ ne u mwamwa khẹ iran. Ebe ni ẹ i do miẹn ruẹ re. La owa ne u ya viọ. I ya viọ rre. Epa, wo ne u la owa ne u lu dọlọ ẹfa. Iran hu ma ẹre gba khian. na. E sister ghi sẹ owa nian, igho ne ọ rhie rre wa ma lu ẹre ese. Ena gha si ẹzọ, ena gha si ẹzọ ko, ọ gha si igbinna o. Vbene imẹ gu wẹ, erriọ vbe gu wẹ, I ru usu mwẹ, wa i su mwẹ sẹ eke ne I rẹn ne u khian sẹtin tie ulakpa, I ẹtin sẹ wa. Ighẹ wẹ ebo. Mama, I arrive orriọ. Ọmọ, egbe mwẹ wẹ vbe tama ọnii vbe le evbare. Ọmọ otọ ni khian ma gie eva mwẹ na, eh? Ya ima iran gu ẹse imiẹn nene otọ, ya ima ẹre ne ban, ma vbe ya dọgbe gha dede orriọ. Wẹ ni ne ọ ho ne ọ gbe sister ba mwẹ ighẹ ẹvbo ebo ne ọ mu rre. Wẹ ni ne ọ ho ne ọ gbe brother ba mwẹ ighẹ ẹvbo ebo ne ọ mu rre. U kierre vbọ o, erha ke giẹn wẹ o. U kierre vbọ o, Holy Ghost fire te giẹn wẹ. Rhunmwuda, odẹ ne brother la ke mi ro ni, ẹghẹ. Rhunmwuda, odẹ ne sister la ke mi ro ni, ọ ma easy. U yerre o, Osa gha bu o. Ighẹ wẹ ebo. Ọ dẹ ọmọ ukpo nọ, ọmọ ukpo na nọ. Ẹo. Iya. Wẹ, lare. Vbọ sunu nẹ? Ọ dẹ ọmọ ukpo nọ, ọmọ ukpo na nọ. Ọ a mẹ mẹ a tu kiza. Madam, ẹ tie ẹbọ mẹ. Madam, ọmọ ukpo nọ. Ọ wa ni mẹ yi mẹ bọ. La dẹ wu mẹ bọ mẹ. Àwọn ẹni. La kí ló mẹ? Yóò ladian. Ah, wẹ ladian, ladian, madam. Vbọ sunu wa? Dọga, dọga, dọga nọ, dọga nọ. Ẹo. Vbọ wọ na? Ẹo, Sandra. Wa miẹn. De emwi ne ọ khu wẹ khian? Wa miẹn ne ọ khu wẹ khian. Ne u na wẹ ne gate ma rre imẹ ladian, vbe owa ne imẹ yi ghi mẹ bọ. Ọ ma uwa wẹ, uwa wẹ yin di. Di mẹ vbe owa. Ọ gha wọ gele yan owa na, ya ghi the papers of this house. Wa i viẹ ya ladian, ya rẹn vbe gele yan owa. Iran vbe wa mwẹ team of lawyers, a vbe crook uwa ni. But ọmọ ni iran gbe ebe ye owa ni, wa viọ cheap prostitute. Get out! Get out! Madam, who get out? Sandra. Madam, madam, who get out? Madam, wa kian, madam. Sandra! Sandra! Ighẹ wẹ ebo. Ighẹ wẹ ebo. Wẹ ni ne ọ ho ne ọ gbe sister ba mwẹ ighẹ ẹvbo ebo ne ọ mu rre. Wẹ ni ne ọ ho ne ọ gbe brother ba mwẹ ighẹ ẹvbo ebo ne ọ mu rre. U kierre vbọ o, erha ke giẹn wẹ o. U kierre vbọ o, Holy Ghost fire te giẹn wẹ. Rhunmwuda, odẹ ne brother la ke mi gho ni, ẹghẹ. Rhunmwuda, odẹ ne sister la ke mi gho ni, ọ ma easy. U yerre o, Osa gha bo yẹn o, ẹmwẹ wẹ ebo. Ah. Ighẹ wẹ ebo. Otiti. Otiti. Wa, a ka ma mwẹ wọn vbiẹ. Iye do. Te uwa ni do gbe uzọ ne eha vbe khin yi, ke yọ ne kha yi. Ọna mẹ ta. Ọna mẹ ta nian ne ọ yi mẹ ya guan. Eh? Okay, uwa ghe wẹ nian. Vbene uwẹ kpẹ sẹ ne ẹvbo ebo odọ nii, u vbe vbe emwi na vbe tie savings account. U vbe, a wo ke savings account na ghi na wọ tobọ vbe operate ẹre. A miẹn vbene u rre na nian, igho vbe a ru account. Olẹ yo lẹre na, eve vbe ezigbo na, ena i vbe si yo, ẹ rọ nuẹn. Just look at yourself. Eh? Wala o. Abẹmwẹ iku ni, I wẹ nẹ, a i kpe gba ba. But e lawyer mwẹ vbe assure mwẹ wẹ, iran i te fight case na, ne a miẹn wẹ emwi ya fẹfẹ iran viọ mẹ werriegbe. Ọ ma, vbe emwi la wa rhunmwuda ẹghẹ na ka ya ku, ya ma wa họ ye emwa nian. Igho na mu ke ẹvbo ebo rre, a wẹ ne u ya dẹ imọto. Ẹdẹ ọkpa ne egbuẹ, ne u dọkpa khẹ sista. Vbene ọ wẹ ne a ya lu ẹre, la lu ẹre sẹ vbo. Vbene ọ wẹ ne a ya lu ẹre, la lu ẹre vberriọ o, ne ẹzọghẹ do rre. Ai. Ah, ẹ wẹ miẹn some days ago, ma gha drive de na nọ wẹ ghe de kene dọka ye. Yes, yes, vbe nọ. Okay, la wo. Ma wa check here, ma gha mwẹ appointment with ẹvbo na. Ẹvbo ni ma de vbe day Friday, which is today. So ma wa sẹ owa, ima lo owa ya li eko wa ladian. Ma miẹn anybody, ma do wẹ ke ne ọ gberra ghe, I don't know. But mind the news no fly around. News. The news no need. Ovbi ọ gha ta wẹ, ima kpa do nẹ ẹmwẹ. So now we ya mind the man oto. Ima kpa na gie urre wẹ, ya miẹn erhọn ọkpa vbe two street away, wa kẹkẹ. A ghi sẹ evba ni nẹ, a ma na wa. Jesus Christ, Jesus. Are you serious? What I understand? Ye, emwa na wu. My sister. Emwa na wu. Oh my God, oh my God. No, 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 babe. No, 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 babe. Calm down. Lare, lare. Ọmọ mi wa fọ. Calm down. Calm down. Hey, calm down. Calm down now. My last hope. My last hope. My sister, I don't know what to say, but emwa na, ọ mean a lot to us. Please. No, no, we no go hammer the story. How do we see her? I mean, why am you, please? Owiye nọ kọ ghi stay yi. Okay, Owiye nọ na wo. I need a favor. Why till the man, can you take us there, please? Where's the cabo? Sweetheart, calm down. What you say? What you say? Me, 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 me. Please, please, let's go. Rhunmwuda, usẹ ne ọ rre ẹvbo ebo bun gbe. Rhunmwuda o, oya na re vbe ẹvbo ebo, ọ bun gbe. Ighẹ ẹvbo ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekhọe ya na ebun gbe. Ighẹ ẹvbo ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekhọe ya na ebun gbe. Ighẹ ẹvbo ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekhọe ya na ebun gbe. No, no, mu egidia, mu egidia. Iwe gẹlu. Gumẹ vibrate. Nọ guọ. Nọ guọ. Eight flats. On a four flats. On a four flats. Ne I ya tama wẹ ru wẹ, ne I kuẹ ni. I am ready. Ready. See, today na, mẹ ti egbele ha vbe. Wa ta wẹ, wẹ yan. Your bob viọ ẹ. Your bed ba viọ ẹ. Viọ ẹ. Wọ́n yẹ. Alẹ́ lè wẹ́ sí viọ ẹ. Wẹ vbe zin egbe nẹ. Oh, I want know. Ah, baby, u muẹn. Baby, u gu ẹgbẹ o, aviẹn vbe o. Wẹ ni, ne ọ nọ gbe sister ba mwẹ ighẹ ẹvbo ebo ne ọ mu rre. Wẹ ni, ne ọ nọ gbe brother ba mwẹ ighẹ ẹvbo ebo ne ọ mu rre. U kierre vbọ o, erha kẹkẹ wẹ o. U kierre vbọ o, Holy Ghost fire te giẹn wẹ. Ẹdo wa ma wo emwi ọmwa ẹn wi. Rhunmwuda, odẹ ne brother la ke mi igho ni, ẹkhẹ. Rhunmwuda, odẹ ne sister la ke mi igho ni, ọ ma easy. U yerre o, Osa gha bo yẹn o. Ọfin to gie ọkare na ko do a lọghọ vbe owa, mẹ lẹkẹ ẹre. Hàn? Ighẹ wẹ bo. Ọnise tẹmwẹ, ah, wo nuẹn. So the photostat wey you make gu mwẹ, eya wa na na to the properties. Eya na yo. Ọ wa gba. Ọ wa gba. Ah. In that case, I have enough evidence to nail you. I ma understand. Why I got? Okay, I'm Barrister Omosede Veni Katamawe, the lawyer to your sister-in-law, Otiti. Everyone will threaten me, you know, from my legs. Really? Officer! Walawa. Oh, Iran wu khian Ohana. Yes, that is the daughter of Okpia ne u ya assassinate, u na viọ property document ma, u na wẹ ne iran ya gbe. That is the daughter. How? How? Madam, ebe owa ne u gi iran ne iran ya gberra mwẹ ba, the original copies ọ viọ mẹ. Ne ọ viọ ne emwa ne u gie, the fake one, eni. Ọ ke vua na viọ mẹ. Where me the papers here? Where your boy? Ọghọ ẹye. Ọghọ ẹye. Ekpa imina ne imina na sẹ, ẹ i tie wẹ ba ru. Oduẹn ma vẹ mẹ. Ohẹn khuo eva ni rhie ma vbe ẹdọ, ne u ya de mọti gie. Ẹhẹn, ebe ne iran nọ ẹn rre, I wa rre imina, emwa vbe na rre, iran na do du ebe ni, iran na du ẹe viọ. Uwẹ wẹ imina mwẹ, ẹ i de fua, vbene imina erriọ ye, ena ya mwẹ tie, vbene ebe ẹre na khin na. I make photostat nẹ vbọ, the original copy ẹre na khin. Iran viọ ne u da yi. Kẹghẹkẹghẹ ne I ya tie ruẹ, ne u viọ ẹre rre, u viọ ẹre gu mwẹ. The photostat ọre ọ gu ẹre, ya viọ gu. Ẹgie wi, dọlẹ ye ẹse. Oh, I am doomed. Madam, you're under arrest. Rhunmwuda Mister Agbekamugbewa. Kevbe wẹ u na forge documents ne u ma yan. Amo. Ẹn, ya titi lawyer mwẹ. You are very free to do that. So, man, only thing was station. Fine. Move. Right? Fine. No, move it. Hey, put your hand. Move it! Don't touch me like that. Keep quiet, greedy bitch. Don't worry, the station. Imagine. Oh, God. Otiti. Wa dẹgbe gbọn kọ igbori ya people. Come on, move it. See, I told you. You know wetin my hand win the case now. Evidence ma need now, so die kakaka. Thank you very much. I told you. Wese, wese, you, I'm gonna nail you. Young woman, how was your night? Ọ ma ẹdẹ ye ẹse. Okay. You need no water. Your partner in crime. ne u gie ne ya gbe Mister Adeoka. U ma ru guan. Vbene ẹko ye ẹko yẹn ne ya nọ ota na. U ma ru ẹko vbe guan. U ma na guan, ọ gha gbalẹ. Now, for the last time, you know, come on, no get no yagbe Mister Agbekan. Iyayi, iyayi, iyayi. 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 E boyfriend mwẹ gha nọ. I ke do zọ ọdafẹn mwẹ na ọse. I ke do rọnmwẹ. Wẹ ne I gha lele ọ iyayi. That 20,000 euro, manage it. I will need to do that by on Monday. Ọtẹn mwẹ nọ rre, ọ send the good money, ọ send the good money, so weekend I need to collect it. Probably by Monday, or you are so. That is 100,000 naira. One wa we shopping. Yes. Ọma, uwẹ sẹ. Mami, dẹmọ dẹ. Hey. Hey, Emily. Wọ́n mi kí na. Èmi gha tama wẹ lórí. Di mi nọ hin. Na wẹ, ma ba na ri. Ẹ o mo tia. Uwẹ gele wa serious. Egbe vbe ne ọ ya kunu. Wẹ rhie ọmọmọ, mẹ rhie ọmọmọ. Mẹ wẹ mu wẹ sa yọ. Mẹ vbe rẹn sẹ vberriọ wẹ, wẹ rhie wẹ ima. Wa ikẹ. Ọma, yẹghẹ mẹ ne I ya rẹn. Ẹ ghẹ na wẹ ka vbe ta dẹ yọ. Eh? I gha ro ẹfu nẹ, I gha tie. Ugbẹnso, a na ghi mu sister gha die owa. Udovbi ugbẹnso, a na ghi mu brother gha die Nigeria. Wẹ khama mwẹ, do wa ne sister gha ghi. Ọ rhie 20,000 naira, ọ vbe de Monday, ya rhie 100,000 naira. Sokpan 20,000 naira mẹ na wẹ ne iran wẹ otọ, vbe de Monday ya rhie 100,000 naira. Ọna ni wa ta nẹ, wa ni fo wa lu emu ẹ. Okay, vbọzẹ ne ọ wu vẹ? Ovbi yan ọmọ, ovbi yan ọmọ khin. Vbe ya wẹ? Na, ọna mẹ gualọ kẹdẹrriọ a di. Ọna ovbi uwẹ. Vbe ya wẹ? Wẹ mẹ uki eva gberra mẹ. Wẹ mẹ vbe àwọn ni wẹ. Ayi, wẹ ghe owa na. Wa ghe nẹ. Ẹ wẹ ya ima hia wa ye khian. Ha? Uwẹ, uwẹ na, u biẹ ye owẹ fi. U biẹ, ọ i ma vba. Ẹghẹ a sẹ, ovẹn na, ovẹn ne ovbi na. Ọ wa ni dagbo. De na vbe rrọọ. Ziengbe. Ziengbe. Mo di master plan. Me, mo di master plan. Ẹghẹ ya ya tama wẹ. Nearly 20,000. This is very interesting. Ah, okay. Vbene u ya gu mwẹ guan sẹ, ọ rhie ma wẹẹ, ẹre okpia ne uwẹ gue zẹ vbe odọ, ọ wẹ biẹ owẹ na. Ẹo, ẹo, ọdafẹn mwẹ ọ yan ọmọ, boyfriend mwẹ ọ yan ọmọ. Good. Continue, khian. Danmwehọ ẹre. On that fateful day, there is fire on the mountain. There is fire on the mountain. Ibrahim. Sister, you know, no, ya property ya fẹ, kevbe owa ni ma ye, igho ya fẹ ni ma enjoy si, ọre nẹ, iran deport ẹkẹ vbe ebo a dee, ọ ghi rẹn the property irẹn wu egbe ne ọdafẹn irẹn, and over emwi ya fẹ gbe iran, va iran wẹ na. Iya rria ẹre. Ọni sẹ wẹ na wa ru vba. Calm down. Ọna ọre calm down. Wait. Ọ ke sunu mẹ, vbe ghe mẹ. You say na we no calm down. Yeah. Emwi unu mẹ. Mẹ gha mu otuẹ, uwa dee. Wẹ gha wẹ, ebo otọ ni ya, ebo owa ni ya, u ya khian ogha owa. Ya sẹ egbe next of kin, ugbẹn ne u ma ugbẹn yọ. Ah. Ara iwo ni nẹ, ni mu otuẹ. Italẹ mwẹ rre ma sẹ. That's Ara iwo ni. Good. Very interesting. Now, iyayi ne uwẹ ta ẹmwẹ ẹse, inu khama mwẹ is full. Eyọ Iyayi Thompson. Iyayi Thompson? Wẹ ka wẹ ya? Iyayi Thompson ọre Vero Avenue. Wẹ ka wẹ ya? Yẹn nọ amẹ. Iyẹn nọ. Good. Ọ do aro ẹse. Wẹ khama wẹ, ọ kpẹẹ ne ọ ke lẹ ye olẹ ne station ma na. Sokpan ma na gualọ evidence kere ne a ya nail ẹre down. But this is the evidence ne a ya nail ẹre down. Ẹ i lọ ẹfe vbe ne ọ ye na. Hello, this is Inspector Osaomese. Please, can you link me up with the next available patrol van to Vero Avenue? All right, thank you. Young man, ya dẹ egbe ke otọ sunu. Vbọ ya wẹ tuẹ kini do? Ikpata vbe izigan ya sẹtin fo gha. A na miẹn wẹẹ, vbene imẹ yi, a first class degree holder, I gualọ iwinna lele hia. Vbene ima na miẹn. Vberriọ, ivbi ọmẹfe hia, ke ne ọ gua gbẹn, ke ne ẹ gua gbẹn, iran ya ghe okpisi mẹ. Ikpata, ikpata. Uyi osisi rhie ẹre o, uyi ukeke rhie ẹre o, uyi ọkpa, ọ mu ọghe. Imẹ gu ẹre na. Vbene I ya do ẹki na hia fẹẹrẹ, ẹko wa rhie ẹre yọ. Sẹ wẹ, I vbe rẹn wẹ, wa vbe nọ mwẹ ban wẹ, how do you feel? Vbene I wa gu ẹre, I feel very fine. Really? I feel great. Wẹ ne a khama wẹ, emwi a na miẹn Osanobua ne ọ mwẹ tuan na. Isẹ. Osasu ne ọ vbe ye mwẹ, ẹdẹ nẹ na, ẹdẹ oghọghọ, ọ te khẹke ne ọ gha ye mẹ. Sokpan, eve ma gu mwẹ viẹ, ọmwa ma gu mwẹ ghọghọ. Osasu ne ọ vbe ye mwẹ, ẹse ya ne u mẹ. I ma miẹn wẹ kpọnmwẹ. I ma miẹn wẹ kpọnmwẹ. Iran gbe uẹ ye obọ. Vbene ọ rhirhi gha ye vbe uyi mwẹ, ọ khian rhia vbe emwi ne u ye. Ẹvbo kherhe. Khian ya vbe ovbi iye. Awẹ nọkpa. Nọkpa. Yeah. Wọ ye, wa oi, wọ hin. Ẹwọ, ẹwọ, nọkpa. Láti wẹ viẹ na. Ẹwọ. Ẹwọ, ẹwọ, nọkpa. Nọkpa, wọ ya gha kẹ ma nẹ sin ya, eh? Let's make that donation. Ah. Wẹ ne sister ne ọ rre Nigeria ko, ne brother mu igho gie ra e sister ne ọ wẹ ne a ya bọ owa ni. Wa ghi la ọwo, wa gia bọ owa ye sister. Wa ghi la ọwo, wa gia bọ owa ye brother o. Rhunmwuda, usẹ ne ọ rre ẹvbo ebo bun gbe. Rhunmwuda o, oya na re vbe ẹvbo ebo, ọ bun gbe. Ai. Ighẹ ẹvbo ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekua ya na ebun gbe. Ighẹ ẹvbo ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekua ya na ebun gbe. Ighẹ ẹvbo ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekua ya na ebun gbe. Igho na mu ke ẹvbo ebo rre, a wẹ ne u ya dẹ imọto. Ẹdẹ ọkpa ne egbuẹ, ne u dẹ ọkpa ke sister. Vbene ọ wẹ ne a ya lu ẹre, la lu ẹre sẹ vbo. Vbene ọ wẹ ne a ya lu ẹre, la lu ẹre vberriọ o, ne ẹzọ ghẹ do rre. Ai. Otọ ne brother dẹ o, ọ mu igho rre ne a ya bọ. E sister, la ne u bọ owa ni, ẹ ne u bọ ọkpa ne egbuẹ, ne u bọ ọkpa ke brother o. Ene uwẹ bọ ke egbe uwẹ, ọ ghi ma ne uwẹ bọ ke brother. Ovbi iye, ovbi erha, ọ na gha si ẹzọ rre o. Ovbi iye mwẹ o, ọ na gha si ẹzọ o, vbe brother gha rre. Eo! Ee, ẹmwẹ ẹvbo ebo. Ighẹ ẹvbo ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekua ya na ebun gbe. Ighẹ ẹvbo ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekua ya na ebun gbe. Ighẹ ẹvbo ebo. Ọmọ kẹkẹ na gbọmọ ekua ya na ebun gbe. Wẹ ne iye, ne sister mu igho gie o. Wẹ mu igho sister nian, u ya silo ukpọn ye egbe. Wẹ ne brother ne ọ mwẹ ọkhuo ne ọ rre Nigeria. Wa vbe ọvbokhan, wa gha rhie igho sister ko, wa gha dẹlẹ imoto, wa gha bọlọ owa. U sẹrriọ, u na gbẹn wẹ ye ebo owa ni, e sister gha rre o, ọ na gha si ẹzọ. Wa la ọ, wa ẹ gie hypertension mu e sister vbe ọ gha rre, wa la ọ.